Sari kaham jotono no iko milok bosok yang bai franjak songkha omo hai tabuk horni bagai hingkai omo hingkai tok bahan tuman thujak iko lam sogo jotono no ani tini ni ketar video o tei dibor kaham ang tabuk dibor ni simi video sengi tongmani ba geseng tabuk no mai chai pai dirok phungo hanga sa jagli ya phung mai dibor bai ekloging thakasi nogo khipya timang no dui phati ek phati phungo sa jagya di borma ngai thang phungni mai chana ni ke kabrok baya ngai chana kaba gabono जों दाउ mai rok sabai oro kisa pen sarok lai ma bai rok lai dongmani ma ngai mungtri si lai dongka ngai tini ni video tamung no omoni pore saime khone rok no phunungnai video no bai thujara nai dongdi je khlaima tan rok no phunungnai no kan video no sajagi donghang ke tabu phano subscribe khaya kongkai subscribe khai di like share comment khai di ge amono ta nai tongdi sari kaham jotono no tabuk khejeng moso khak tonglayo iko yang ma moso khak tongo semani moso mo sema kai mani na semani moso iko tagal ti sa khathai tongkai ko chok bodi hara mo pore tuide ni da abono abon bagin di hathai ga tai osere pura kaham ka thai jaki ko tini sari ko moso grey hingkoran khagnya hagada ayang musugo pungsu kayang go iko yang go thaisugo thaijak kwbang ma takla thaisuk ka thaisuk go aga thaisuk kwbang thake hangke nobar watwi bangte pu ati adama agyo salman ko gatakla tengtom thaisuk ajing thaisuk baksa krais tong mai kha ulo sana pro kai bismas mari ke to thai prule thayo asang musuk sikon chikon nga pura ka ba ma thaisu gungkai botang si pung tong tai ko hi haino jeng mo so khang ma jaga phaiye pung tong phai ko ani pew chunang ti hey ikon ka hai pung tong ma na nai sei pung tong hai ni tam sanjiro muri da sanjiro bo muri nga thok so hana ba hai khwa sai buko som ke nana hamsak tabo nana hamjago iko milok bosok yang o phaito ma kesini kusang sakha raksa ko bosok khaito mai khana oron jingwa sa thaisa sakha bthai je thaisen badite thayako sigon thai mane gilama thai mane ahe sob thabai gon hala e himbak so bthai khajak sob o satsaga tungjaga de sokhe rokko ati singna oi gla kaise tarap tong ma bukhai saka bioi khai saka mora tungani bole tungani hi tarong ye hi kor de thisa mutai gela ma sang khabat ta ba ja khokhame na posok to thokjak bai sari sang posok thokjak su iko kwai franjak songkha ma haike kwai franu bongko bokong khage jat khai ko omo hainga gaulo ti sana purupan phaje ti semanta ningkha nagari ko hi ko han log to hi mai log bamiti je ni kha han log to bo tabuk horni bagai hingkai bless sob di chana iko tabuk no snambo sui pai diro mosong kai ko rawi rikha tau pias rinai tei bermari nai kasno mo pura jotono ko pias somosro ri pai eklogi no boxari sinaita mui brok sanai iko tagiango berma sunani somoi rikhe kisa bermani bopor rok kaknan bagai iko tabuk kai bermari sinai suina hai pai ko tabuk ngai last to tuiri sinai ko asine ekloge munajat tabuk kes masin gai dikunai
Omo hingke tok bahan tumani tabuk no gaba bazar ni phaidrok hingke omo tak helepnai kamui songnai tabuk helep paigina ko te abo tuwi ko motam asido motam a nola dang asuk aro bo sini saimiya ko ang saisime omo buti ko omo hingke baja khainai biti omo hingke mui songnai ta tak omo jotono suwui helebui paigina ko hingke moso rok bes khainai oro pias risun hasing te moso jotono suya ko oro dirbai kha tabuk hingke kisa paste khlaigrana ko iko khulong naigrana ko paste pai kha te kisa tongko haipan khadi asuk belai kisa hingke ingya muskai no khainai yang oble sumui munuya ko iko sui karwi dikha tabuk no munui pai drop iko yang tok bahan bo lebe apa sui pai drop iko abo sui pai tabuk sombai sedikit sa sakolo dikha tabuk muno baja khainai hingkai sok dikana kiri kare bok sari kha thok riwi kha thok isa kom kha sanai bahano asuk masla kama sai malia ang opai ang tauta thok punga ko yang o hangkai a mang so bahai manai mo pamjak mangjang ma mukre lai dong hai ko sakau kau senang dia moi moni pai khe tabuk hingke te yango aba jabo khlai pai khe ang tabuk mai chasinai omo hingke koi phulbai sikamuk songmani sikamuk simna haka ang temo bless somoi te tok bahan tabuk hingke mai chakam tam camera ko samung tongha betinin video sarang sinai hor kaham jotono no te simalai nai ketal video bye bye